السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم السيك. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا دي زيكزارسيس على لي كومبوزي اروماتيك. هنا غادي نقراو لي نونسي نتاع ليكزارسيس. عندنا هنا لو بنزين على بريزونس نتاع C2H5Cl مع AlCl3 تحت على بريزونس تاع ان كاتاليزور تحتنا le composé A. هاد le composé A il va être ensuite subi la présence de HNO3 pardon. Had A il va être subi HNO3 à la présence de H2SO4, c'est le composé B. Le composé B à la présence de le SnHCl, la base c'est le composé C. C on suivi le Na NO2 HBr avec 0 degré C, c'est le composé T, et le composé T à la présence de Cu à la présence de la chaleur, c'est le composé E. دابا غادي نشوفوا لي سوليسيون تاع هاد دينونسي اللي شفناهم دابا شويه. عندنا هنا لو بنزين على بريسونس نتاع C2H5 avec le Cl et AlCl3 avec un catalyseur. هنا تعطينا une alkylation. هذا سي une réaction d'alkylation تعطينا le dérivé de benzène. هاد le dérivé de benzène à la présence نتاع HNO3 H2SO4 هنايا هذا سي ان كومبوزي كيدير دونور. دونك هذاك NO بلس فين غادي يمشي NO2 بلس باردون فين غادي يمشي الاورتو و لو بارا، ولكن بارا تتكون ماجوريتير. دونك البرودوي بي هو البرودوي ماجوريتير. هاد البرودوي بي مع SnHCl هنا تيوقع لنا ليدروليز. هنا توقع لنا لا ريدكسيون تاع NO2 en premier lieu NH3+, pardon. قلنا هاد لا باز هادي تعطيك لنا هنايا تعطيك لنا واحد H+. دونك il va attaquer هاد H+ هذا pour nous donner عوض NH3 تعطينا من NH3+ تعطينا هنايا NH2. هادي NH2 à la présence نتاع le nitrite de sodium مع le HBr avec 0 degré تنعوضو هاد NH2 مع هاد لو كومبوزي هذا لو تيتسمى هذا le diazone. هاد le diazone c'est un bon groupement partant. Donc هنايا هاد la charge négative نتاع le Br il va attaquer le site électrophile اللي هو هاد le carbone هذا pour que هاد le N2 va être disparu pour que nous donner عوض هاد N2 تعطيني le Br avec le dégagement gazeux نتاع NO. بالنسبه اللي ما فهموش لو باساج من البرودوي سي حتى البرودوي تي، هنايا راني ديتايت الميكانيزم رياكسيونيل. عندنا هنا NO2 اللي هو لو نيتريت دو صوديوم مع لو HCl. هنايا تعطيني لاسيد نيترو. هاد حنت هنا تيكون عندي انيكسين تاع HCl. ليكسين تاع HCl ها هو تاني نضيفو HCl. هاد لو دوبلي ليبر نتاع O va attaquer le H pour que le Cl va être dégagé pour nous donner le O, pour nous donner ce composé là. Hna moins H2O va nous donner l'agent nitrisation. L'agent nitrisation اللي غادي نستعملو في هاد لا رياكسيون اللي هو ديجا استعملناه. هنا تعطيني l'agent nitrisation. هاد l'agent nitrisation مع l'amine اشنو تعطيني en premier lieu تعطيني هاد لو كومبوزي هذا car هاد لو دوبلي ليبر نتاع l'azote va attaquer هاد la charge positive نتاع N اللي هو لو سيت électrophile pour nous donner قلنا هاد لو كومبوزي هذا à travers la réaction de prototropie اللي هو لو déplacement تاع H. دونك هاد ال H هذا va être غادي يمشي من هنايا وغادي يجي لهنايا pour nous donner هاد لو كومبوزي هذا. دونك عاوتاني حنت قلنا عندنا لاكسين تاع HCl. Donc هاد HCl, donc هاد le double libre نتاع O va attaquer le H pour que le Cl va être disparu. Pour nous donner ce composé là, bien sûr il est en équilibre. هنا moins H2O اللي هو هنايا هاد le double libre نتاع l'azote va être ici pour que هاد le H2O va être éliminé pour nous donner le cation diazonium avec la stabilité de cation diazonium dépend de R. Maintenant, on va dire la suite de l'exercice. قلنا هاد E à la présence de Mg éther
avec 0 degré va nous donner le produit F. Et le produit F à la présence de CO2 ma H3O+, va nous donner le produit G. Et le produit G à la présence de CH3COCl avec le AlCl3 va nous donner ce produit-là, les H. Et le produit H à la présence de ZnHG ma HCl va nous donner le produit I. Alors la solution de l'exercice de la série des produits, غادي نجاوبوا عليها دابا شويه ان شاء الله. Alors من بعد ما حصلنا على البرودوي E، بعد ما حصلنا على البرودوي E à la présence نتاع le Mg éther، هاد لا رياكسيون اللي هو لا رياكسيون دو غرينار. ديجا شفناه قلنا هاد لا رياكسيون دو غرينار تنوتيليزيو بور انفيرسي لا بولاريزاسيون. الوغ هنا في الاول تتكون دلتا موان وهنا دلتا بلس، مع هاد لو ام جي ايتر فا انفيرسي لا بولاريزاسيون. دونك تعطينا ام جي بي ار تو لا هاد ام جي بي ار تكون لا شارج تتكون عنده اون شارج بارسيال دلتا بلس، وهاد لو كربون فا اتر عنده واحد لا شارج بارسيال اللي هي دلتا موان. دونك هذا سي ان سيت نيوكليوفيل، تولي ان سيت نيوكليوفيل بعد ما كان ان سيت الكتروفيل. الوغ هاد لو اف اللي حصلنا عليه من هاد لا رياكسيون دو غرينار à la présence d'un CO2 en premier lieu, alors le delta moins va attaquer le site électrophile de carbone pour que cette liaison va être ici, pour que nous donne en premier lieu le produit. En bas, en deuxième lieu, le H3O+, va nous donner le produit. Alors le H3O+, au moins va attaquer le H+, pour que nous donne l'acide. C'est l'acide, le produit G. Alors le produit G à la présence de CH3COCl ma AlCl3 عطانا داك البرودوي اللي ديجا هما عطاو لا سوليوشن ديالو ديجا كاين في ليكزيرسيس. الوغ هذا البرودوي هذا à la présence de ZnHG مع HCl مع دلتا هذا تسمى la réaction de Clemmensen. Alors les réactions de Clemmensen sont utilisées pour réduire les composés carbonylés اللي هما le cétone et les aldéhydes pour qu'on nous donne l'alcane. Donc هذا هو الكومبوزي كربونيلي اللي هو لو سيتون. دونك هذا لو سيتون هذا تيتحول لينا وتولي لنا الكان اللي هو لو برودوي اي. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me even if it's fake.